Chwng bwrwi rok somni thansa tongo. Tamo hwnma khe chini bwsarok, chini porinani, chini Roman script ni bagwi chwng andolon khlai tongo. Roman script ni bagwi andolon khaitani chini bwsarok thanai kha, bujak kha, tokjak kha, akojak kha. Chwng bumarok kaisa kha tongo, chini bwsa bujagwi tongkha. Chwng bwskango tamo khaya tongnai, chini bumarok jotono thansa. Chwng omo Roman script chwng man nango, abo bagwi chini deputation rilainani chwng khaio, joto thansa Tipra bwsarok, joto thansa no. Tomorok nong demand tini gosijak ya hwnkhe norok bwskangni yapri bobo hai senai? Chwng chini bwskango chini demand tini gosiya hwnkha hwnkhe bwskango tamo andolon khaina chwng success no, chwng borok phaibo all Tripura ni chwng borok chakliya. Tini oro phano aswk khe chwng bwrwi thansa wngkha. Obo chwng positive uansugo je chwngno chini manthai chwngno rinani nangnai, chwng uansugo obo. Manthai rina se nangnai. Wngya khe andolon tei kotor cholinai. Success o jaga no puila nung paikha, jokhon je chini bumarok thanai TSF ni jeta andolon ni bujakmani nugwi kha yogwi tini je jaga o lama kupulung khai phaimani, oro no first success wng paikha. Tai bad baki success hwnkhe chwng abo nawi no tongnai, nayawi chwng yakarya chini Roman script chini bwsarokni future ni bagwi. Chwng phan thonglai-jak. To chini future, bwsarokni future no chwng kuno dino bumarok tamnai andro gundra oro rohor glak, Roman script ma rwnai, je riyasak chini andolon wngnai.